السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله القائل: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: النكاح سنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Para alim, para ulama sè abdhina amolja'aghi, wabil khusus jajaran pengasuh Pondok Pesantren Sumber Nangka alladzi sami'na wa ata'na, tokoh masyarakat, kong-langkong kepala desa dan aparatur desa Duko Timur Larangan Pamekasan sè abdhina molja'aghi, rombongan mempelai putra dari Dusun Berkongang, Kadur, Pamekasan sè abdhina amolja'aghi, petugas Kantor Urusan Agama Kecamatan Larangan sè abdhina amolja'aghi, hadirin para undangan yang dimuliakan Allah. Pertama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur ka hadirat Allah Ta'ala, sè ka'dimma kalabân limpahan rahmat, taufik serta hidayahèpon Allah, abdhina sareng ajunan sadhâjâ bisa aghi-pangghi bermuwajahah di tempat yang insya Allah penuh mubarakah ini, guna menghadiri undangan Sohibul Bait, Tarètan Sukardi sekeluarga, dalam rangka walimatul urs atas telah terlaksananya akdun nikah Nanda Mar'atul Jamilah, putri Bapak Sukardi dan Ibu Badiah, Desa Duko Timur, Larangan, Pamekasan, dengan Muhammad Irfan Effendi, putra Bapak Su'adi dan Ibu Maisaroh, Dusun Berkongan, Kadur, Pamekasan. Sè akad nikaèpon ampon terlaksana tadi malam di rumah mempelai wanita. Semoga pernikahan ka'dinto dijadikan pernikahan aqdan mubarakan ma'suman. Amin, ya Allah. Amin. Pernikahan yang sakinah, mawaddah, warahmah. Amin, ya rabbal alamin. Kadhukala'èpon, salawat ma'as salam marilah kita haturkan kepada Baginda Rasul Muhammad bin Abdillah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Samoghâ'â abdhina sareng ajunan sadhâjâ kong-langkong mempelai berdua mendapatkan syafaatnya. Amin, ya rabbal alamin. Hadirin para undangan yang dimuliakan Allah, lebih efisiennya waktu, abdhina selaku pemandu acara akan membacakan susunan acara sebagai berikut. Acara sè pertama ka'dinto pembukaan. È dhâlem hal ka'dinto bhâdhi dibuka sareng salèrana sè molja Kiai Afifuddin Rasid. Dilanjutkan dengan pembacaan salawat di mahallul qiyam akan dibawakan oleh Jam'iyatul Hadrah Barakatul Usman, Duko Timur, Larangan, Pamekasan. Acara yang ketiga, serah terima. Diawali pemasrahan. Dalam hal ini akan disampaikan oleh Raisul Kafilah, Kiai Abdul Wafi dari Dusun Berkongan, Desa Kadur, Pamekasan, dan dilanjutkan dengan penerimaan sekaligus mau'izah hasanah. Dalam hal ini akan disampaikan oleh Kiai Haji Saifuddin Sam, Sarjana Agama, Pengasuh Pondok Pesantren Miftahul Hidayah, Sumber Nangka. Acara yang keempat, penutup strip doa. Doa pertama dalam hal ini akan ditutup oleh salèrana sè molja Kiai Raden Maftuhin Tantowi. Doa kedua dalam hal ini salèrana sè molja Kiai Nurul Khalik. Saka'dinto rentetan acara yang akan berlangsung pada hari ini. Dhâri abdhina manabi bâdâ hal sè korang parjhughâ, nyo'on sapora sè sabâtessèpon. Akhirul kalam, wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dâ' sadhâjâ sè kabhukuwân acara, bâkto kaator.